Ок, ок, ки да кок, да некыт и на абу лёк, да ставыс аслам, ставыс енсянь, зэв на и лӧсьыд гӧгӧрбок. Видза оланныд, менам дона велӧдчысьяс. Тіянкӧд талун ме, Володь Светлана, а сідзкӧ, коми кыв урок. Здравствуйте, мои дорогие ученики! Сегодня у нас суббота, а значит, время разговорного урока коми языка. Итак, начнём. Повторяйте за мной новые коми слова. Мӧдӧдчим. И сідз. Морӧс. Морӧс. Грудь. Морӧс. Мыш. Мыш. Спина. Мыш. Кынӧм. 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 Живот. Кок. Кок. Нога. Кок. Пидзӧс. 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 Колено. Кок лапа. Кок лапа. Кок лапа. Ступня. Коклябӧр. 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 По-другому можно сказать кокбӧрля. Пятка. Коклябӧр. Киняув. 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 Где мы щекочем? Подмышки. Ки. Ки. На прошлом уроке мы всю руку изучали. Ки. Ещё есть такие слова в коми языке, как лядьвей. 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 Бедро. Кос. Кос. Поясница. Кос. Кокчӧр. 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 Голень. Коклуч. Коклуч. Лодыжка. Ну что, молодцы! На этом мы закончили тему частей тела. Встретимся в следующую субботу. До свидания. Аддзысьлытӧдз!